Un tema muy controversial ahora es el bruxismo en la infancia. ¿Qué es el bruxismo? Es un hábito, consciente e inconsciente, que puede ser diurno o nocturno, de apretar o rechinar los dientes, que está relacionado con problemas en la articulación temporomandibular, conocida como la ATM. ¿Qué es la ATM? Es una bisagra que une el cóndilo con la parte lateral de nuestra cara. ¿Cuándo empieza el desarrollo de la ATM? En la vida intrauterina en la 7ª semana. Si un bebé tiene un parto traumático, va a tener problemas en su articulación temporomandibular. Justamente, yo siempre le digo a los pacientes, cuando estés embarazada, visita al odontopediatra para poderte dar las pautas que voy a darles a continuación. Si no nos visitaste cuando estabas embarazada, la cita debe ser del bebé a los 3 meses de vida. Te voy a explicar por qué. Al momento que el bebé nace, a los 6 meses, el pediatra les envía a tener alimentación complementaria. La masticación sólida que nos ayuda al buen desarrollo de los músculos en los maxilares, que vienen de la mano de la ATM. Si el bebé mastica sólidos, él va a poder desarrollar muy bien sus músculos y maxilares de la boca. Los hábitos, que la succión digital, el uso del chupón, voy a hacer otro video para explicar qué chupón, en el caso de que el pediatra te mande el chupón para tu bebé. El biberón, ¿cuándo destetarlo? ¿Con qué? No pasarte los 2 años de vida porque empiezan las deformaciones maxilares. Los mordedores, el único diseñado para llevarse a la boca al bebé son los mordedores. Se los debe dar a temprana edad porque los bebés tienen ese reflejo de succión, de llevarse toda la boca. ¿Y qué mejor que un mordedor? Que nos ayuda al buen desarrollo de músculos y maxilares de nuestra cara. Y a su vez, la masticación es adquirida, no innata. Nos va a ayudar a tener una buena masticación, masticando con la parte de atrás. La respiración, importantísima. Por eso tenemos que tener en cuenta el bebé cómo respira cuando esté más grande. Yo te voy a explicar en qué momento. Nasal debe ser, no mixta, es decir, nariz y boca. Si hay una respiración mixta, visita a tu otorrino. Puede tener alguna alteración o algún tipo de alergias. Es muy importante. Todo esto que te estoy diciendo son pasos. Todo esto de aquí nos va a ayudar porque este es el sistema estomatognático que nos va a ayudar a tener un buen desarrollo de los músculos y maxilares de la cara, que es justamente la ATM. Si el paciente es un niño que no tiene ningún hábito, no tiene malas mordidas, las malas mordidas también, muy importante, corregirlas a tiempo cuando son pequeños, con tratamientos de ortopedia. Con tratamientos de ortopedia logramos corregir el tema de la respiración, las malas mordidas, los hábitos, entre otras cosas, para que el bebé cuando ya sea adolescente, ya esté bien desarrollado, porque pasado los 13 años ya no hay mucho que hacer con ortopedia, ya vamos a tener que esperar a su edad adulta para lograr hacer algún tipo de cirugía, lo cual es lo que se debe evitar al momento de que están pequeños. Al momento de que están pequeños podemos hacer muchas cosas porque es más moldeable el paciente para lograr adquirir la mordida correcta y por ende no tener problemas en la ATM. Al momento de que hicimos todo anamnesis en un paciente y nos damos cuenta que él no tiene nada malo, es simplemente su bruxismo que está asociado con el sistema masticatorio que es inmaduro. Y ya sabes, visítame. Si tu hijo tiene bruxismo, visítame para decirte qué es lo que tiene, su diagnóstico y por ende su plan de tratamiento.